Bona tete na bona yeye ndedindolo na musango babedongo lanyu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela su labon bawenge di malalanga ukalata Filipi bepasi belalo mwemba mwaboso ndena di malanga mo esele biso di longe mwenge ne munienge na sangwa su nyamon nomba mwanei na lombi ne munienge na sangwa su nyamon alangondo la obeti ledi bibele londinde na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne munienge na atondimba ne munienge na atondimba atondipe namba yene longinde na malongono awa muwekedi obon bawenge ne dango etele no biso mombe ya tongana mudimongo wa momene wabe biso e alango na ewele boka biso o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Filipi bepasi belalo mba mwaboso tenetila benna nde abonate gba munienge osango otile abinyomi lemlema mambo nika esima wolisemba nde nika e mabolande na lobake bwam. Amen. Bandolo o Kristo Yesu mun mwemba mwende msea oda jomele Paulo ama bolano nde jomele le diwengisan na mane momele mapepe ebanja din jomele lende kamuka nde dibene pende janda onyola mota sunya teten bwa munienge osango longela su di boti se momene di tondi onyola be pulidi mambo manyai na nyai mena ma sima bole biso epolo owele onumse munyenge mwa bana baloba longe di bonsane biso nume na njedi meneno nyai na nyaya mambo na jita langedi tingamela suoten di sima bola pe biso epolo na yeye na ye ya loba etikebe ya loba na tondi jongele ponde ese nun motambwa Kristo akwali nona kana oma bupenombe na ese andi sengeso beno obole msemo au ba tuedi atimbinya apoto na Kristo bukate onyola na bolea la loba nde bolea lanje na abenno yemo museng yeke tenge buka bolea la loba muna tetena muna yeye di mene labwa munyenge osango di mabaise biso na di welebe nyai di ma yanga no mane mambo o museng majuki ala tete bwa munyenge o sango ete na owa bwa munyenge obite na tete e na wa bwa munyenge tonjika nyaya lambonde lena di welebe na di titi wa odia anane wa momene na wokwe oyangamo bwa munyenge o sango Paulo akwala nika ngedi po akwala nika ngedi ba akwala nika ngedi lalo onyola na munyenge mwa mulema masu
madoko ya biso epolo mbasane mwa tete nde na ngeya udolisanemo bwa munienge osango e kwali mutaluba. Amen. Tete lobala ndedi munango Paulo alongedi owa undabwa beboa o mayena tomoto asi usana na bob selanyo lo jengane mo elongi nde alongedi owa ebanja otana mo alongedi owa ebanja utamo museng na mweya buka beboa bena utenda tano asobe abe abiso din jabea esel na din jabea di be jabea la bato babeboa na babuedi din jabea di be jabea la bana banyuwe na mikusa din jabea di be jabea la bachaka be babanda be bapala be din jabea di be jabea la mboa na mboa teni mabele wa na iwie na mulema temwa ni mboa din jabea di be jabea la mwemba mongo oni nyongon weni beweke di be sebe matata no mbong nga bana baloba din jabea di be jabea la bana bongo nde nyola bon bunya bandedi winda mon itelame na mnyenge mwa duke ya longo mube dongo la bese o Kristo Yesu nyabundea. Amen.